Онтон күндү көрөөччүлэр, суруйааччы, биллиилээх телесурналыыс Степан Егорович Дадаскинов ааспыт сылга 85 сааһын туолбута. Бу сырдык киһи туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Татьяна Семеновна Слепцова-Руфова уонна Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анатолий Петрович Гоголев. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Оттон Степан Егорович алта улуус бочуоттаах олохтооҕо буолар. Кини саха телевидение сайдарыгар сүҥкэн улахан оруоллаах, кылааты киллэрбит уонна аатырбыт Геван диэн биэрии биэрин оттон биир бастакынан салайсыбыт, тэрийсибит киһи буолар. Баҕасы кини туһунан кылгастык. Мин этим ол Степан Егорович 15 сылын туһунан материаллар тахсыбыттара холобур Күрүлгэн журналга кым хаһыакка былырыын сэтинньи сүүрбэһис күнүгэр 200-тэн тахса ырыалаах киһи концерын Светлана Степанова диэн салайааччылаах Сайсара ансамбль үчүгэй концеры тэрийбитэ Ойуунскай литературный музейыгар. Уонна бу бүгүн буоллаҕына туох Сэмэн Рупа аатынан фонда аҕыйах ахсааннаах Хотугу норуоттар ассоциациялара уонна Национальнай библиотека Степан Егоровичы суруйааччы, публицист быһыытынан санаан ылыахха наадата диэн бүгүн сүүрбэ биирискэ күнүс үс чааска баһаалыста кэлиҥ ыалдьыттаан историческай залга Национальнай библиотека ахтыы мероприятиета буолар аха. Либо Анатолий Петрович, эн бу Степан Егоровичтын оттон кинилиин алтыспыт киһи буолаҕын. Кини туһунан. Мин 1990 сыллаахха телевидение кэлэрбэр Степан Егорович телевидение режиссерунан үлэлиир. Онтон сотору кэминэн дьэ 1998 сыллаахха Геван радиостанция диэн ааттаабыта диэн тэрийбитэ. Онто хотугу дойдуга үрдээх улахан популярность ылан барбыта. Ону буоллаҕына бу 1991 сылга перестройка кэнниттэн туох барыта уларыйар буоллаҕа дии. Онно Семен Афанасьевич Протодьяконов миигин ыҥыран ылан дьэ манна телевидение Геваҥҥа киирэҕин, Геван халайааччыта буолаҕын уонна телевидениени оҥороҕун диэтэ. Ону мин соһуйдаҕым, эй хайда буоллугут Степан Егорович баар буолбат онну үлэлииһиддэр диэтэ. Степан Егоровичтын кэпсэппиппит диэтэ, Степан Егорович радиотын халайар, эн телевидение оҥороҕун онну диэтэ. Дьэ онно киирэммит биһиги Степан Егоровичтыын уон сыл устата лигиччи үчүгэй баайтык убай быраат курдук үлэлээбиппит. Онно дьэ итиһиннэ кинигэлэригэр наар кинигэлэрин куруук бэлэхтиир, туохтуур уоннаттан Геван саамай төрүт тэрийээччитин быһыытынан биһи бары билинэбит уонна ити оҕолор даҕаны бары кыргыттар даҕаны хотугу олохтоох дьоннор даҕаны кинини үрдээ дириҥник ытыктыыллар. Мээнэ кини алта улуус бочуоттаах гражданина Абый, Анаабыр, Аллайыха, Үөһээ Бүлүү, Орто Халыма, Эбээн Бытантай. Так, өссө ханныгыры умуннум. Тоҕо дии, тоҕо диэтэргин кини бэйэтэ тус ис-иһиттэн хэпти ураты бэйэтэ аламаҕай уонна уопсайынан олох ураты киһи хэпти хаҥарар хаҥалыын хаамар хаамыылыын өйдүүн санаалыын барыта ураты киниэнэ ол иһин адьас бэйэтэ тус, тус ураты киһи буоларын быһыытынан дьоҥҥо ити аламаҕай сыһыанынан тута сөбүлэтэр уонна тута доҕор буолаалар кинилэргэ. Уонна ол иһин буоллаҕына хоту дойдуга ханна да тиийдэр кини олох ытыс үрдүгэр сылдьар киһитэ. Уонна то бу ити этте диэки үстен. Мимия буоллаҕына холобура бу Мин сүүс ырыам диэн кинигэтин бэлэхтээбит этиһитэ. Ол үчүгэй маны илии батталлаах. Киевин редакциятыгар өр бииргэ үлэлээбиппит иһин доҕорбор Анатолий Гоголевка үчүгэйи кытта диэн бу илии баттаабыт эбит. Онто буоллаҕына сүүс ырыатын кэнниттэн ити 95 сыллаах таххар. Өссө биир кинигини таһаарар кини туохха 2 тыһыынча биир сыллаах. Ол курдук 200 ырыа автора. Махтал буолуохтун. Махтанабыт. Бүгүн өтө тэрээһин сырдыктык аастын. Билигин реклама тохтобул.